Строительство дома для Агафьи Лыковой временно приостановилось. Об этом попросила сама отшельница в связи с тем, что начался пост. Кадры того, что удалось сделать на данный момент, на своей странице в соцсетях разместил директор заповедника «Хакасский», на территории которого и находится заимка Лыковых. Деревянный сруб возведён под крышу, осталось установить окна и провести внутреннюю отделку. Это подарок Олега Дерипаски, который давно держит шефство над отшельницей. Он помогал ей продуктами и вещами, а в этом году она попросила его о новом жилье. Пиломатериал завозили на лодках по реке Абакан. Сразу после рождественских каникул строители продолжат работы, и есть шанс, что вскоре после этого удастся справить новоселье. Кстати, к Новому году Агафья получила два вертолёта подарков, а также сено для коз.